Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano nga agpawit ka, piya anak ko? Saan ko pa'y ngamin abinayadan ti kwarta binulod ko kada nana Dominga? Nakapawit ako, nanang. Urayan niyo laang. Ay, agyaman naklaunay, piya. Awanan yaman na, nanang. Anusan niyo pa'y laang timpawit ko, ah. Adang kami nang usarak iti daduma sweldo. Wen, mangipawit kan tumanen ano ang sweldo ka? Wen, nanang. O sige, agpakada akon. Ada pa'y papanan mi iti amok. O sige, agan-anat ka anak ko. Hello, Pia. Kumusta kayo, nanang? Nasaya at mo't anak ko. Naalayo ka din, ti kwarta ngayon pawit ko. Wen, naala kon. Bayadan yung arudan ti kwarta binulod yung kadanana Dominga kan tata Cipriano tapno malpasan. Wen, amo kun dayta. Saan ang masapol nga ipalagip mo? Sige nga rudan, nanang. Agpakada akpay. Adupay tinasken nga ramidag. Okay. Ay, nawaw. Nasapa kamot nga imay, Nana Dominga. Ay, ati masapol mo. Nalipat ang samot tin karim kanyak nida. Ha? Saan ka diya nagkari ka abayadam itati kwarta binulod mo ka na kami? Ay, nanana, pasensya kan Awan pa'y ngamin tinaipaw iti anak ko ngagtrab-trabaho ijay abroad. Kasapulan mi mati kwarta. Makauray kayo mo't Awan pa'y nga ro tinaipaw it ni Pia. Mano abulan nga gururay nida. Anya ngay nga ro ti maaramidak no talagang awan ti maibayad ko kan ka. Ay nawaw, kasi ka pa yan ti makaungat kanya. Naunag may tisinaay mo bakit? Nakasingil ka kaday? Nagbayad ka din ni Nida? Saan pa'y nga rod lakay? Anya? Apay ka na? Awan ka no pa'y ti impaw it ni Pia. Nakita ko mo ta nagpahili din namin sangal daw. Ay, nagrigat met nga rod ama singer. Isu pa yan ti makaungat. Kaya baro man ti cellphone na. Nakitak nga rod itay lakay. Kas lang nginginaan ti cellphone na. Makitam na ita bakit? Pangalaan na kung may tigatang na itingin na cellphone. Kaya hawan mo ti trabaho na. Umuna akarumuar lakay. Mapan kami pa'y makitang dan di talaod. Nasa papay mo, Dominga bakit? Isu nga mintibilin ti pakitang danan mi lakay. Masapa kami amang rugay. Tapno masapa kami met nga agawid. Aglalo pa'y kat matutudo ita. Asino ti kadwa maya? Ni Buboy lakay. Naibagla nga damay gatang iti masapsapol dito'y balay. San pa'y mat nga asino katanini dati kwarta binulod na. Sigurado ka kaday, kabaylan bakit? Ay, kat anusan alakay. Agbisinta, nusanta nga agtrabaho. Sige, mapanak tumo ti tenda parinik maramdama. Isupay ti itangdan na kanyak amang repair ti TV da. Muwan, mga nakapay nga umuna Adamot inlutok anatang. Isupay laang ti anusam asidaan lakay. Nana Dominga, anyang aminin di ko nam itay. Iti ayan damanang nida, iti kalman, iti agsapa. Mapan ko kumasingiran ti bayad, ti kwarta binulod na. No kasta nga ro, ang mga no si katay nang ngagkabugbugkawan na iti kalman.
Diyak lang ngamin maawatan di bagbaga nga. Taadda mo tar aramidik iti kusina mi. Ay kasta nga rod, Buboy. Nagungat pa'y kanyak. Iti kastay datyo. Bugkawan da kayo pa'y laing man. Awan pa'y kano nga mintin pauit ni Pia. Kasanong awan ti impaw it ni Pia. Kasta imposible madayta. Nakita ang nagpaili din namin sa ngal daw. Kat adda ti baro cellphone na nana. Itay pa'y ama kadlawak aboboy. Ha? Anya ti sirip-siripam dita Tapno ibagak asaan asika ti sirsiripek. Manang nida. Feeling ka man. Amangan mat no dagiti kawas ko a branded ang nakasalapay ti sirip-siripam. Ay na wow. Pagan ano kumamo dagita branded abadong. Saan ko akabailan di kasta. Simple ak lang nga tao ngam at least awan ki utang ko. Kaslaad da kayat mo asawa na. Nasaysaya atin simple ti panagbiang. Ngam ti agbani a sosyal. Ngam agururay laeng mat iti paw ti daduma tao. Umapal ka lang ngamin. Tawan mangipaw-paw iti kwarta kan ka. Sana ka na apalay niya. Napigsapay man. Kabailak pa'y tagtrabaho para iti pagik. Sa may isa, di kaya tagbalin apalamunin laeng anya. Na, patpatamaan na ka di, ha? No napasagidan ka, may salaang tikat asawan day ta, manang. Manungal dawon tinapalabas. Yung mawala tamad ti ko na ninita bayadan na ti utang na pa kay. Hay nawan nga rod lakay. Ay. Diyak ko mga min ipabulod kan kwa na ti kakayso na kwartata. Gam na siya nak. Takuna namat akasapulan na launay ti kwarta. Amangan kit din o dati kontak ni Boboy kan Pia. Apay kumalakay. Salud-sultan ta ka ba? No dati na ipawit ni Pia. Kasala imposible ba? Manun abulan tinapalabas. Ay, wan nga agpaysaw. Saan ko na panunot day taadagaws? Mapanak tuman, iti ayan ni bakla inton madamdam, ha? Wen, tapna mo tayo. No asino tagul olbaw bakal. Ay nanana, no amuyo lang. Nagsungbat kami ken manang nida itay. Ay, nawaw. Anya manan ay ati sanyo ang nagkinaawatan. Feeling mat ngamin, ipagarup na nga apanak dagiti branded akawas na anak kasalapay. Pagan anok ngay kumati branded abado na. Ay, kontrolam tangiwat mo, Boboy. Ang mga numangag na ka. Sapay agkaruba kayo laang. Uray, puno man ibagbaga. Anya nga minute ka sa pulan nyo aya. Ay, saludsudag ko man, o ada kontak mo ka ni Pia. Handa, apay ka di. Ay, saludsudag man. Nupod no nga awampay ti impawit na akwarta ka ni nanang na. Ay, nagpaiso niya. Naman, i-message ko man nagpaiso. Amangan mat no ta muna. Kat nakabayad ni nanang na. Ngam saan pa'y matgayam. Kumusta nga, Boboy? Nag-reply ka din ni Pia? Weng, ngam, madama ka no ti trabaho na. Agtawag to ka no numalpas. Sige, urayag ti awag na. Wen ngam agtuga kayo pa tagbuya tayo iti TV. Ay, wan man nga agpaisaw. Adda ti kamuti ti kusina. No kaya ti tagmerinda na, mapantoy laang mangala. Ay, madamdaman ton, Boboy. Sa anak pa'y matamabisen. Sige. Mapan kayo lahat ti kusina no mabisin kayo Di kayo babae. Saklaang ti tao dito Hello? Ay, si kakadintay ta, Nana Dominga. Awan, siyak day to'y Pia balasang kaw. Kumusta kayo, Nana? Ay, nasaya at mat balasang kaw. Ay, si Kangay, kumusta ka matan dita abroad? Nasayat mat, Nana. Aywan gayam. Sinukatan ka din ni Nana ang ti kwarta binulod na kada kayo? Saan pa'y nga road balasang kaw?
Isu ti makagapo no apay anag pateksak ken ni Buboy. Adamat inpawit ko nga ibayad na, nana. Ay, awan pa'y mating niyawat na. Makaungat pa'y kanyak no singirag. Anya? No kasta. Anya nga taman ang tinangigatangan na iti kwarta nga inpawit ko. Ay, pasensya kayo na, nana. Sana bale, inton sumaruno, idiritsok tulatan kada kayo ti kwarta. I-text kunto ni Buboy no makapawitak, nana. Ay na, agyaman na klauna, ipiya balasang ko. Nakontakyo ka din ni Pia, bakit? Wan, mangipaw ito kanumanan. Idiritso na kanu kadata. Nasaya, mga runo kasta, bakit? Tapno agdamot o sa renta. Ay, naimpagpay ni Pia. Uy, nga ron, bakit? Nagasat launay ni Nita itanak na. Iso na lang. Takum kumpurme matipang usaran na iti kwarta. Ang maipaw-paw itken kwada. Ay, day tagarod lakay. Mayat tibiyag na ditoy. Ngam agrigrigat mat ni Pia nga anak na ija abroad. Agasam ngay day ta. Saan nga ang trabaho? Ni Pia pa iti agbayad iti utang na. Nariga mga mintagsasa no maminsan bakit? Ang mga nula tao pa ito mapadaksan. Anya ti umay mo ibaga, Buboy. Nana, ada ti good news mo kata kayo. Nag-text ni Pia kanya, ket adda ka nun tinaipawit na kwarta. Siya akong ti mangala. Ay nawaw, ay agyaman aklaunay, bakla. Awan ta yaman na nana. Pagayatak ti tumulong kata kayo. Ay bayam, ikan kanto iti gunggunam. Umalayin kanya ti kape. Umunag ka nga rudahin tagkapi tayo pa eh. Tapno maramanam ti inlutok asuman itay. Naibusan ti impawit mo a kwarta, Pia anak ko. Kaano ka di manan nga agpawit ka? Ada impawit ko, ngam bayad laang ti utang mo, nanang. Indiritsok kada nana Dominga. Anya? Nasaysayatan ti kasta, nanang. Amangan no saan mo manan nga itungpal. Awan ka di ti panagtalak mo kanyak, Pia. Ada nakadamagak, nanang. Pasosyal kayo kano dita. Saan kayo kano agtrab-trabaho? Pudno ka di? Ay nawaw. Asino tinalaing anagipulong kan ka? Dayjay ka di abakat Dominga. Saan ani nana Dominga tinagipulong kanyak, nanang? Pudno ka di ipulpulong dagiti kalugaran tayo? Nga ur-urayim laang ti pawpawit ko a kwarta? Di ka agsao iti kasta, Pia. Tano awanak? Awan kamat iti ayan mo ita. Narigat ti biag dito'y abroad, nanang. Tapno apmuyo. Ha? Siyak pa'y amis mo nga inam ti imutam, Pia. Ah, Pia! Pia! Agpudno ka man kanyak, Nana Dominga. Sika ka di tinagipulong kini Pia. Nasakit ka di tinakam mo no maamuan ni Pia dagiti ar-aramidam ditoy, Nida. Ha? Sumbungera kayo matlaunay. Ay, no syaktisi ka. Maasyan ka kumamat iti anak mo. Usaram anasaya at ti kwarta nga ipawpawit na. Diyak kumakayat ti makibiyang. Maasyan ka kumamat iti anak mo ah. No kasta. Pudno, ada kayo tinagipulong kini Pia. Di ka ipabaso na kasta, manang ida. Anya kumatiam mo ni Nana Dominga. Kat awan mo ti cellphone na. May sakamat, Boboy! May sakamat aman nakibiyang! Amo manang nida. San anasaya ti kasta kararamidem. Pasosyal ka launay. Sa isayang lang ti kwarta nagbanugan ni Pia. Ha? Agsardeng kan, Boboy. Sana bali, tanabayadan mo ti utang na kada kami. Bakit? Nalabasak ba ni Nita itanda Mrs. Kraus? Ay nawaw, ang mga nunapan manan imutang. Agruruot bakit? Aya, Wey! Nakamiri siguro matay na dyan. No awan ti impaw it ni Pia kwarta. ay nasaya at mat nga ron no kastalakay. Kaasimat ni Pia, no saysayangan laang ni Nida at ipawpawit na kwarta kadagiti banag nga awan mat kaes-eskan na.
Uwin karon bakit? Naimbang ko na ko ma. Ang mga nadamot turnong na. Ay, pudno launay lakay. Dua tawanan ni Pia ija abroad, ngam awan pay laeng nay pundar na. Oh, imawag kang Pia. Madanaganak ngamin bakla. Saan mo tan asungsung-batan ni nanang dagiti awag ko kankwana? Ang mga no naupay mo tan, idi sana ka nagpawpawit iti kwarta. Anya nga oras na imawag aya. Itay laeng. No itay laang, ang mga no busy ni Manang Nida. Iso adi na nasungbatan ti awag mo. Busy? Nakitang dan ngamin kini Mrs. Claus. Nalabasak nga gruruot itay. Pudno? Wen, panagkunak, nakaamirisin ni nanang mo, Pia. Diyos ko, agyaman ak launay no kasta. Agyaman ak no kasta. Ipadas mo tumanan nga awagan, madamdama. Hello, Pia anak ko. Kumusta kan? Ay, nasaya at mat nanang. Napanugak, ngaman anusan Da kayo ngay. Saan yung matasinong batan ti awag ko itay? Napanak ngamin iti ayan ni Mrs. Cruz itay, anak ko. Tinangdanan nak anagdalos iti paraangan da. No kasta. Pasensya ka na, anak ko. Pasensya ka no sinaysayang ko dagiti kwarta nga ipawpawit mo idi. Tinapatag ita kat nakaamiris ka nanang. Ay, manuti kayat yung ipawit ko? Ay na, saanan anak ko. Uray saan kan amang ipawit iti kwarta. Ornongam kit di mat. Ado mat ti mabalin apakitang danak ditoy. Di ka madanagan tanapig sa akpay. Kabaelak tag trabaho, anak ko. Ay, nawaw! No kabaalampay ti agtrabaho ka. Di mo namnamaan ti kwarta ang nagrigatan ti sabali a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.